Final match inhmel ding, Zinam Valley versus Varengte. Valley tournament, Zinam Valley ka ti, Barak Valley tournament, HSA ruoihawtna hnuoia mi final match inhmel dinghai, tuhin Varengte a var hai hi. A sen hai saw Zinam Valley. One love. Two love. One, two. Block out. Foul. 5-3. 6-3, Varengte 6, Zinam Valley 3. Point 11-6. 7-11. 13-21. 15-21. 23-15. Loss. Loss. 17 warning. Varengte, Varengte last ball. Out ball. 18-24. Point. 19-24. Game up. Second prize mi la pek dingin Zinam ei hang ko ni sien la, min hlan pektu dingin Pu Lalrinsan, HSA General Secretary, Joint, ei hang ko ni raw se. Tuhin Zinam tienga thu la pek hai sien la, runner up. Inkhel ei ṭan a thawka hi la thang hung la nasa khawm an na, an phu khawm an phu bawk a. Tuhin first lawmman mi la pektu dingin Vairengte ei hang ko ni sien la, min hlan pektu dingin ei khuolin za um Linsang Zote.